Bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, anih tơjĕ hăng tơlơi mđung, tơlơi yet lĕ biă ră anai lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan. Ta ƀuh lĕ, hmâo pơdơi rơmung ôh kơ tơlơi rŭng răng. Yua kơ Tổng thống Donald Trump ngă mơneč kra hriă tơ ñu. Anŭn tơlơi anai lĕ, tui ƀuh lĕ, ñu iâu Thủ tướng, tơlơi ƀing mă bruă, gah tơlơi kông ngăn bruă anai lĕ ƀu hmâo trổ tay ôh jing hlâo Tổng thống Donald Trump ñu tuyên bố. Tui hơƀuh mih bang bruă tui ñu hiăp hlâo, hlâo kơ ñu nao črông sai lăm lơ 7 blan 7 anai lĕ. Ñu tŭ ơm bit laih, mĭn lĕ kơnơ̆ng ký kết tŭ ơm bit kơnơ̆ng 11 đôč. Samơ̆ ƀu thâo ôh hơdră. Khua Mi brâo Tổng thống Donald Trump lĕ pơtrŭn hơdră tơ lăm ƀu hmâo. Ñu lĕ kăn ôh jing. Ƀu hmâo hiăp ôh, yua dah hơdră hăng tơ lăm. Abih bang bruă jing Tổng thống Trump kơnơ̆ng hmư̆ đôč ñu ƀu ngă ôh. Kơ hmư̆ abih bang bruă hơdră lĕ anŭn. Anŭn mơi mđung tơlơi rup video ƀơi tlôn anai ih ƀuh tơlơi rup ƀơi màn hình anai lĕ hiư̆m pă. Ta ƀuh. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi yet lĕ anai. Arăng bình luận Việt Nam hăng nước Mỹ, Mỹ, nhưng thực tế đâu có đơn giản như mấy dòng tin tức đầy tự hào kia. Chuyện này hấp dẫn, căng thẳng và kịch tính hơn nhiều. Như một ván bài mà từng lá được lật lên đều khiến người ta nghẹt thở. Tờ Politico của Mỹ vừa tung một quả bom. Việt Nam nghĩ rằng họ đã đạt được thỏa thuận về mức thuế quan với Hoa Kỳ, rồi Trump lại can thiệp. Họ tiết lộ rằng Việt Nam và Mỹ thực ra đã tiến rất gần tới một mức thuế mới được cho là khoảng 11%, thấp hơn hẳn so với các quốc gia khác đang phải ứng 25 đến 50%. Nhưng ngay phút cuối, ông Trump lại một mình một ngựa công bố mức thuế 20%, như thể hai bên đã đồng thuận từ trước. Trong khi phía Việt Nam, đặc biệt là Tổng Bí thư Tô Lâm, còn chưa ký tá gì hết. Không một văn bản chính thức nào được đưa ra. Mọi thứ như một cú đấm bất ngờ vào mặt đoàn đàm phán Việt Nam. Bốn nguồn tin thân cận xác nhận với Politico rằng phía Việt Nam vô cùng sốc, thậm chí tức giận. Họ bị đẩy vào thế bị động, không kịp trở tay, chẳng khác gì bị đặt vào bàn cờ mà người khác đã chơi trước vài nước. Ngay cả trong nội bộ chính quyền cũng có những người đứng nhìn. Một nhà vận động hành lang từng làm việc với các nước châu Á phải thốt lên: "Trump chơi xỏ tất cả." Thế rồi, dư luận rộ lên nhiều giả thiết. Đây là cú bẻ lái bất thường của một ông tổng thống quen với phong cách ngoại giao một mình một kiểu, hay là nước cờ cao tay đã được tính toán từ trước. Biết đâu, Trump đang cố dùng Việt Nam làm giá mồi, áp mức 20% để dằn mặt các nước khác, khiến họ nóng ruột mà vội vàng ký thỏa thuận. Sau đó, Trump sẽ quay lại giảm cho Việt Nam về mức 11% để tạo thế có lợi và hình ảnh một người biết nhường nhịn. Cái kiểu đấm, xoa, thu hoạch vốn là chiêu quen thuộc trong đàm phán. Nhiều người còn mỉa mai rằng Trump không khác gì một người anh em thất lạc của Hun Sen, cũng thích tung chiêu, đổi giọng nhanh hơn cả lật bánh tráng. Nhưng nếu nhìn kỹ, đây hoàn toàn có thể là một chiến lược chính trị tinh vi, gây áp lực vào thời điểm then chốt khi các nước chưa chuẩn bị kịp. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh anŭn, tui mơneč hơdră Tổng thống Trump anŭn lĕ ñu mă bruă lĕ ñu hmâo hơdră lĕ tơ̆ng ngă mơneč ñu lĕ. Thuế thì sao? Nếu điều đó xảy ra, đó chẳng khác gì một món quà tuyệt nhất cho Việt Nam, vừa giữ được hình ảnh nạn nhân, vừa hưởng lợi. Mà biết đâu chừng, giữa hai nước đã có sự thỏa thuận ngầm rồi, nên mới có màn công bố kỳ lạ ngày mùng 2 tháng 7 như thế. Một ván cờ chưa kết thúc, nhưng rõ ràng Việt Nam không đơn thuần. Yua anŭn ñu lĕ một ván cờ chưa kết thúc. Anŭn tơlơi kết thúc anai lĕ tui ta ƀuh lĕ hơnai, tui Việt Nam hơnai lĕ 20%. Mơ̆ng blung 11% anai 20%. Samơ̆ ta thâo kết quả mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh hơdră anai lĕ. Jing ñu dŏ tui kéo dài thời gian lĕ mă mơ̆ng ngày mùng 1 tháng 8 đợt anai. Ta ƀuh kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi tuh jia anai, yua rĭm čar lĕ, yua hiư̆m pă. Kơ tơlơi đặc biệt lĕ Việt Nam kơ ñu trŭn. Anŭn ñu mơ̆ng kơ chiến thuật Tổng thống Donald Trump mă bruă ta ƀuh lĕ. Kơnơ̆ng ră anai ñu iâu tha kơtep ƀăt kơtôm pơmơtô kơ tơlơi anai. Ƀu tơdah ñu ngă kăng nao hơnơ̆ng tơlơi hiư̆m pă. Jing mơnuih jing gah lĕ lu mơnuih kơ tơlơi đing. Sa lĕ dua dơ̆ng Tổng thống Donald Trump hlâo ñu mŭt xâm nhập ñu kơ tơlơi hồ sơ nhân quyền, lĕ dơ̆ng tơlơi hồ sơ ñu iâu hồ sơ mật kơ Việt Nam. Lĕ dơ̆ng kơ tơlơi thương mại tự do anai lĕ yua tơm thun lĕ. Yua hiư̆m pă Việt Nam ñu ƀu dưi mŭt ôh. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu mŭt lĕ mơ̆. Yua đặc biệt kơ lĕ tơlơi hàng hóa ñu ƀu dưi sĭ thương mại WTO mơ̆ng hlâo truh anai. Yua nguyên nhân lý do ƀă biă. Anŭn Tổng Bí thư Tô Lâm hmâo trŭn hiăp tơña tơlơi ruă ruê kơ dua ñu, ñu ơ samơ̆ abih bang bruă lĕ kơ ñu ơ ƀơi anŭn ñu ƀu ngă ôh. Leh dơ̆ng Tổng thống Obama hlâo mơsĕ mơ̆n, leh dơ̆ng Tổng thống Biden, Joe Biden mơsĕ mơ̆n. Nao ƀuăn krơ̆ng kiăng brơi rơdêh, leh prăk tơm nghìn tỷ, abih bang bruă ñu ƀuh mơ̆ ƀuh. Yôm pă biă. Anŭn ñu dưm hồ sơ Việt Nam ƀuăn krơ̆ng ƀơi anŭn, anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ ƀơi anih Hội đồng kơ tơpul mă bruă về kinh tế thị trường lĕ jing ƀu hmâo kết quả ôh, quyền lợi kơ nước Mỹ ôh jing. Yua anŭn Tổng thống Donald Trump lĕ ñu mă bruă hơdră kiaŏ tơlơi hơgăl tơlơi hrăm ăt. Lu mơnuih rĕ arăng chỉ trích Tổng thống Trump anai lĕ ñu ngă kăng, lĕ Tổng thống Trump anai lĕ ƀu hmâo tơlơi thâo ôh. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, abih bang bruă ñu ngă ñu hlâo ñu nao, laih ñu ƀuh laih, lŏn čar ƀơi, tui gưt hăng tơlơi phiăn, amăng tơlơi sĭ mơnia anai. Ñu yua chiến lược kinh tế, chiến lược anai, chính trị kinh tế anai. Pô čar hlơi rĭm thŭn ñu ƀu hmâo thành công ôh. Sa tơlơi chạy trốn, tăp năng tơlơi yua trốn thuế, tăp năng tơlơi ƀu hmâo sản phẩm arăng yua ôh. Kơ tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng. Yua anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai prăp kơ tơlơi ƀuh anai. Anŭn mơi brơi sem lăng lăng video anai ƀơi tlôn màn hình anai. Mĭt wa. Là người bị động. Có thể chúng ta đang chơi cùng một luật, luật của sự bất ngờ, linh hoạt và tỉnh táo. Nếu việc Trump công bố mức thuế 20% chỉ là một cú ra đòn phủ đầu đặt Việt Nam vào thế đã rồi, thì câu hỏi đặt ra là Hà Nội có chấp nhận ký một thỏa thuận mà mình chưa từng đồng ý, hay sẽ có một nước cờ bất ngờ từ Việt Nam để đảo chiều tình thế? Câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Politico tiết lộ Việt Nam từng tin rằng mình sẽ được hưởng mức thuế 11%, nhưng vào phút chót, Trump lại tự ý nâng lên 20%. Nếu đúng, đây không chỉ là cú sốc ngoại giao mà còn làm tổn hại uy tín quốc tế của Mỹ. Nhưng nếu đó là chiến lược có tính toán, Trump có thể đang biến Việt Nam thành giá sàn để dọa các nước khác, rồi sau đó quay lại. Anŭn tơlơi ta yua bình luận anai mĭt wa. Ta nghi ngờ kơ pih pĕt bruă hiư̆m. Anai hơdră Tổng thống Donald Trump mă bruă anai, chiến lược kơ ñu anai. Và liệu sắp tới Hà Nội có tung ra nước phản công đủ sức làm thay đổi cục diện? Thì xin mời quý vị chúng ta cùng tìm hiểu và phân tích qua video số này. Yua tơlơi anŭn anai ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anai lĕ lu mơnuih. Ñu yua kơ tơlơi arăng chẩn đoán ka ƀu thâo hơdră Tổng thống Donald Trump ñu mă bruă anai. Pơ Việt Nam lĕ ñu rŭng lĕ mơ̆. Hơnai lĕ djăp anih tăm lĕ toàn quốc Việt Nam hơnai lĕ ñu rŭng răng kơ bruă Tổng thống Donald Trump ñu mơ̆ nêu lên amăng thông tin. Djăp mơnuih thâo jing 20%. Laih dơ̆ng 45 quốc gia dơ̆ng, laih dơ̆ng ñu mơit hră hơnai krăk čŏng sai kơ bruă hiư̆m pă mơneč, ñu yua kinh tế thị trường kơ nước Mỹ, laih dơ̆ng thuế quan anai. Đa đa lĕ Tổng thống Trump ñu lợi dụng nước này ngă bàn đạp nước kia đôč, kiăng áp đảo ƀing mơnuih vi phạm kơ bộ luật ñu yua thương mại đôč. Samơ̆ hơdră tơ anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah. Đặc biệt mă yua kơ ñu dưm nguyên nhân lý do hră, tơlơi tuh ñu yua thuế quan anai ƀiă hloh mơ̆ng lŏn ala čar mơkŏn, đặc biệt Việt Nam 11% đôč. Samơ̆ 11% ñu giao dịch mơ̆ng blung tơlơi yua dlê tŭ ơm bit, hăng bí thư Tô Lâm. Samơ̆ truh mơ̆ng anŭn hiư̆m pă ñu ngược kơ dŏng plih dơ̆ng 21%, 20%. Hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn hơnai Việt Nam ñu lĕ ƀu hmâo anŭn, tơlơi hmâo anŭn weh ôh jing cú đấm Tổng thống Donald Trump vừa đấm vừa xoa ñu lĕ. Ƀu yơh. Ñu nao mơ̆ng blung xoa. Ñu ruah mơ̆ng blung yơh, tơlơi čơđai lĕ. Samơ̆ ñu păk lĕ hiư̆m pă ñu nêu lên. Pơdah đĭ tăm 20%. Jing 20% hiư̆m pă, Việt Nam ñu ngạc nhiên anai jing, ñu lĕ hiư̆m pă. Tổng bí thư Tô Lâm nao ñu lĕ mơi tơ ơm bit laih ruă ruê laih. Yua kơ lĕ ră anai lăng. Krôkôt mơi glĕ lĕ ñu pơđĭ dơ̆ng 20%. Hiư̆m pă chiến thuật Tổng thống Donald Trump mă bruă anai. Ih ƀuh. Jing ñu lĕ Việt Nam jing trò hề kơ Liên Hợp Quốc jing. Trò hề kơ Tổng thống Donald Trump jing. Anŭn yơh. Yua anŭn ta ƀuh hơdră tơlơi anai lĕ ƀing mơnuih dŏ puih ƀơ̆ng laih dơ̆ng kơ tơlơi sĭ mơnia. Kơ mơi brơi sem lăng tơ̆ng tơlơi ruă ruê anai ƀiă mĭt wa. Hai bên đều chưa công bố tài liệu cụ thể về các điều khoản thuế quan, khiến dư luận hoài nghi liệu đã có thỏa thuận thực sự hay chưa. Trong bối cảnh Nhà Trắng muốn thể hiện tiến triển trong các cuộc đàm phán với hàng chục đối tác, Trump công bố thỏa thuận khung trên Truth Social ngày mùng 2 tháng 7, chỉ vài ngày trước thời hạn tự đặt ra là ngày mùng 8 tháng 7. Đây mới là thỏa thuận thứ hai được chính quyền công bố nhằm tránh các mức thuế ăn miếng trả miếng, dù trước đó Trump tuyên bố đã hoàn tất 200 thỏa thuận. Theo Trump, hàng xuất khẩu từ Việt Nam sẽ chịu thuế 20%, giảm từ mức 46% bị tạm dừng trước đó, hoặc 40% nếu có yếu tố trung chuyển. Đổi lại, Việt Nam sẽ mở cửa thị trường cho Mỹ, nghĩa là hàng Mỹ vào Việt Nam ở mức thuế 0%. Điều này đã gây chấn động khắp Việt Nam, 0% là hàng Mỹ vào Việt Nam. Đàm phán của họ thực tế không đồng ý với mức thuế 20%. Theo bốn người này, Họ tin rằng mức thuế sẽ vào khoảng 11%. Trump đã bỏ qua con số đó trong cuộc điện đàm với Tổng Bí thư Tô Lâm, người không tham gia các cuộc đàm phán thuế quan ban đầu, và thay vào đó tuyên bố Hoa Kỳ sẽ áp mức thuế cao gần gấp đôi.